Omu disiturikiti ya Ntoroko, mukuru w'eihanga yaataayaayira Stephen Kisembo, omutuura w'aha kyaro kya Kisungu yakabiri omuri West Ward, Kibuuku Town Council. Ogu sente za Parish Development Model akaziguramu embuzi. Ogu naakora omurimo gw'okuriisa ente obwo arikuriisiza omugaiga ou twamanyaho erya Kato. Embuzi emu nagiguza ahabw'okuba omwana akarwara, naaba ntaine hambere nkwiha sente, abatooro bamba ekyawe nikyo kikujuna. Nanyowe nkarora ekyange nikyo ekyanjunire naiha embuzi egi natunda naheerera omwana isomero. Nkongera natunda endi najanjaba omwana akaba arwaire nayo yanyamba. Kisembo kwonka yaagambira mukuru w'eihanga ngu eibura ry'eitaka hamwe na n'amaizi bimuremiise okutwara ehururu ye ey'okuriisa embuzi ezo omu maisho kurungi. Nyowe nk'omuntu nkaba tinyine kunihira kwona ngu naanye ndifuna embuzi z'okuliisa nkaanye omuntu, baitu embuzi hati saaha zinu ndiyo nindiisa embuzi zange kandi nindiisa ente za boosi ninfuna amata, eki nimpurra ninkyegondezaamu nyowe nk'omuntu. Omu kugamba kwe, mukuru w'eihanga yaashaba abeebembezi omuri disiturikiti egi okukora kyona ekirikubaasika okureeba ngu baabunzya engiri ya Parish Development Model. Muhurire message ya nrm ekizibu I think there is some yaba nokugaya yaba nenki okugaya omu rutooro bakweta bata yes so mbwenu hati tukatandika ira abo abaana ba kisembo bakubaire batandikire kare. Aha ky'amataba agarikuteera disiturikiti egi bwasheesha bwizire, mukuru w'eihanga yaahayo eky'okutimba ebidiba nk'omubazi ogu arikugira ngu gubaasa kumaraho amataba aga. Gatwara abantu kuboona. Ago amaizi nigabatwara ahabw'okuba gasigara nigaguma ahaiguru y'eitaka. Kakuba tusima ebidiba, ago amaizi goona gakubaire gari would be trapped in the, in the, in the valley dams for cows but also for fish, fish farming. Bwanyima ya disiturikiti ya Ntoroko, ogu yaataayaayira disiturikiti ya Bundibugyo okwo yaaza owa Kacuro Bernard ow'aha kyaro kya Kanyantua omuri disiturikiti egi. Hariho obukugurya mutwaro gumwe n'ekicweka, hariho ati ngenda endi nibutwagurya emitwaro ebiri. Tani isatu nkweyagamu milioni nkaaga mu buri kweri. Ebirungi ebi nkwete kukwata mukooko. Senga Kacuro tinisomie, baitu nasangia abaana bangye boona basomie. Ogu nahinga ekihingwa kya cocoa kandi naagira ngu Parish Development Model emuhwereire kihango. Amakuru aga gashakwa Jonah Tusingwire.